Hello viewers, aji bi hoishe koile bishi khushi pai kena apni khan ke ekta video ani di ase. Viewers, etu video tu ki ase koishe koile, moikhan etu moina July date 20 te kuntu yate bimar opor te aro bimar toh Cindy opor te moikhan ekta charity video banai kena ase. Aji tu hoishe koile etu amount toh apni khan osor te review kuribo karne nohoile update kuribo karne moi yate eta Tuensang village, B Khel, moi yate pungchi kena ase. Viewers, bishi khushi pai ase. Poila yate moi apni khan ke khushi pa laga ena ekta duita ena kobole mon ase. Yate kuntu bhuini Sandy opor te tai cancer bimar hoi kena tai eman dukh opor te moi laga viewers khan nohoile subscriber khan nohoile tai jana jani khan, tai khan friend khan pra ahi kena visit kuribi de, nohoile ahi kena prarthana hoile bi tai khan opor te kuribi de koina apni khan ke moi enaka video banai dishe. Apni khan ke request kuri kena banai dia nishina aji tu hoishe koile viewers khan moi bishi khushi pai kena yate apni khan ke thanks de kobole ahi kena ase. Yate aji moikhan charity video bana de apni khan laga modot paishe aro apni khan laga support paishe, moi bishi khushi pai ase. Aro apni khan sob logote kun kun pra hi etu 1 toka pra loi kena 1000 tak apni khan para laga modot kuri dishe. Tai khan aro moi pra tu hoishe koile eku bi khurabole nathakibo. Koa nishina moi tu hoishe koile tai khan ke dukh opor te video banai dibi na koina tai khan request kura nishina moi video ahi kena yate banai dishe. Apni khan laga support paishe, moi bishi khushi pai ase. Narukhi kena hi koi ase ki apni khan laga life aro apni khan ki kam kuri ase, apni khan sob ke Isor pra blessing kuri dibi de koina poila etu apni khan ke khushi pa laga ena koi di ase. Moi kuntu bimar opor te etu poisa tu dibole ja time te moi laga sathi khan rasta te log kuri kena tai khan pra koishe ki apuni ja time te etu pongchai dibi de koina envelope tinta pathai dishe. Etu tu hoishe koile kun pra pathai dishe, yate moi ekbar naam enaka puri kena dikhai di ase. Yate ase, etu hoishe koile from Mr. and Mrs. S. Munguyanju Chang, Kangsho Khel, Tuensang Village. Tar pra bi 500 pathai dishe. Aro etu hi nohoi, aro yate bi ase ki, etu bi ase, from Mr. and Mrs. Chuba Ason, Yimchunger, Tuensang Town. Tar pra bi 500 dishe. Aro bi yate ekta ase, from Mission, Mr. and Mrs. Andy Mugam, Tuensang Town, Chaulu Sector, tai pra bi 500. Etu envelope tinta dia, tai khan sob manu pra 500 each kurina ena dishe. Bishi khushi pai ase, etu envelope kun kun pra dishe. Apni khan etu video tu sai kena thaki ase koishe koile, apni khan ke bishi khushi pai ase de koina, Isor pra bless kuri dibi de koina, apni khan logote bi bishi thanks dia laga ekta ena koi di ase. Etu hi milai kena moi laga account te hoishe koile, moi laga side te aha toh 14,100 ahi kena thakishe. Aro etu hi nohoi kena aro moikhan tai khan opor te ghor te dukh ase, aro tai khan eku upai nai, tai khan etia chemo lobole karne, tai khan treatment karne poisa bishi lagi ase koina ekdam apni khan ke request kuri kena ena video tu banai thakishe. Aji moi laga account te loi kena yate kun kun pra he 1 toka pra loi kena apni khan para tak support kuri dishe. Viewers khan bishi khushi pai ase de. Asol mission kam toh aji etu ase. Aro moikhan sob manu para jani ase, aji dukh kuri kena thaka manu khan ke ketia moikhan help kuribo. Ek din nohoile ek din toh moikhan laga chuka te, moikhan laga family te blessing ahibo de. Bishi khushi pai ase. Aro etu hi nohoi kena, etu video sai kena, yate bosti manu khan hobi, aro yate ghor osor khan hobi, aro yate osor osor thaka khan, aro yate kuntu yate bimar humai kena ase, tai laga sathi khan bi ahi kena bishi modot kuri kena ase. Aro tai khan ke ghor te ahi kena modot kura laga poisa tu hoishe koile 44,310 ahishe. Aro moi hat te aha, aro tai khan laga hat te dia, etu sob jama kuri kena aji kuntu yate bimar humai kena ase, Cindy laga charity opor te total poisa tu hoishe koile 58,410 ahishe. Etu poisa tu moi nimite tu bishi ase de. Bishi khushi pai ase de, viewers khan. Kile mane, etu moikhan video banabi, moi na last phali nishina thakishe. Hoile bi etu ena nohoi kena, tai khan laga dukh sai kena, kunba tu pray bi kuri dishe hola. Aro kunba tu etu hi nohoi kena, aro yate toka poisa bi loi kena, aro tai khan laga ghor te ahi kena, tai khan ke log kura laga bi bishi huni pai ase. Bishi khushi pai ase de, viewers khan. Kun kun para hi modot kurishe, apni khan ke moi side para nohoile etu bimar family khan para toh eku bi return dibole bi nathakibo pare. Hoile bi Isor age te toh ki hoile bi etu blessing hobo koina moi ekta ena asha kuri ase. Thank you de viewers khan, sabi apni khan para aji Cindy opor te charity video te apni khan modot kura laga poisa toh etu ase. Etu poisa tu hoishe koile, moi yate kuntu yate Cindy laga mota Chongma ase. Etu opor te moi poisa tu hand over kuri di ase. Bhai Chongma, apuni etu poisa tu moikhan laga viewers khan, nohoile moikhan laga subscriber khan para moikhan ke etu nishina morom kuri kena tai khan para aji kuntu charity work te moikhan ke poisa etu dishe. Apuni bi etu tai laga bimar te etu share kuri kena, nohoile tai ki lagi ase etu sai kena philabi de koina. Apuni jani kena thakibo hoile bi etu opor te ena apuni ke bujai di kena ena di ase de. Tumai. Hoi, mai bi jam nang dao. Sha panya pu dao. Au yu da ne. Nam je ga. Shangwa za gu. Au da ne chu yu ge kam bam ma do. Tumai na tu. Ji he ngi da. Tao ka ni. Sha panya pu jam dang ai ka. Ai ge gu la gi. Tao ka. Tao ko ya ngai bi jai. Tao kan. Ai ho bu jam nang de na ba ngai bi jam nang dao. Ko de gu gai. Tu yu lang lo jam. Ade la gai. Tumai na tu gai lan. Kai, aji kai, hanjak si kai, haja ka kan jam nang da, thui bu jang a, olin da, o bu je, o yu da ne ka da, sa no ka, nya ka na mai, o ye lo ai, thui da, ka mun da da, olin da tu mai, oi kan jam nang aji kan lai ku lai ki sam na da, kai, kan jam nang a, moi kai a ya u she. Kokai laga purpose khan kiman ase? Kiman jon para saise, iman jon para aman ke help kurise, madad kurise. Aman eku dibole nai. Aro aman dukhiya manu ase. Aro government job ekjon bi nai. Aro tate upor te aman laga dukh sai kena, aman ke madad kura toh kokai para loi kena, aman ketia bi napahoribo. Prarthana para bi madad kuri, aro poisa para bi eman help kuri na ase. Etu karne aman bishi khushi paise, aman bi ketia bi napahoribo. Aro aman laga sub engineer Chungma para bi bishi help kurise, aman ketia bi napahoribo. Tai ke bi aman bishi ashirbad di ase, Isor para bi ashirbad dibo. Etu karne dusra manu ke eneka hoise koile bi aman sob para eneka help kuri bhal ase. Manu toh bachibo koi kena sob manu laga mon eneka thakise koile bhal ase koi kena ami bi etu kotha janai dise sob manu kokai laga viewers khan ke de. Aru aman porson din jabole ase. Aman upai nathaka para poisa napahuncha para kokai ke mati kena tai para tai laga kam para aman ke help kurise, madad kurise. Aman dusra para Dimapur jabo, aru tate jai kena etu char bar lobole ase chemo toh. Toh ami laga bhai laga maiki toh hoile cancer ase, enika bishi dukh di thaka para, aru aman bikabo koile bi eku saman nai. Etu karne kokai toh aman ghor te mati kena Etu poisa para hi aman aha jaha kuribo, aru tawi bi etu para hi poisa toh tate kharcha kuribo ase de koi kena kokai laga viewers khan ke janai di ase de. Bishi khushi pai ase. Etia yate kuntu bimar manu para hobi, aro bimar humai kena thaka laga mota para hobi, aro tai laga kokai para bi hobi, tai khan para bi apni khan ke bishi khushi pa laga ekta koi di ase. Aro moi side para bi narukhi kena koile bi khotom nohoi kena, aro mon para apni khan ke moi khushi pa laga toh kinaka bi apni khan ke nokoi kena moi bishi khushi pai ase de. Aji sabi, etu bhuini Sandy toh bimar toh enaka halat toh enaka ase. Aji toh hoishe koile moi para yate tai khan opor te video banai dishe. Sob manu para nijor laga para para mission kam apni khan kurishe. Aji toh hoishe koile etu poisa para tai laga kuntu bimar ase etu sabole ase, jabole ase. Viewers bishi khushi pai ase. Aro moikhan modot kuribole laga aro bi ekta ase de. Etu bimar loi kena tai khan aha jua journey kuribo. Hoile bi moikhan para tai khan ke support kuri kena thakibo laga rasta toh ki ase koishe koile, tai ke hodai din nohoile tai khan family ke hodai din prarthana para modot kuribi de. Moikhan dawai pani loi hoishe koile bi Isor para moikhan ke modot kura laga takat dia nai koile toh kot te bi etu bhal hua laga napabo. Etu karne yate hoi poisa para toh apni khan bishi jun para etu nishina tai bimar te use kuribole karne dishe. Hoile bi narukhi kena tai laga halat opor te moikhan hodai din pray di ena yad kuri dibi de koina ekta ena koi di ase. Aro viewers, khushi pa opor te moi ekta yate koi dibole mon ase. Etu bosti te thaka manu khan aro yate kuntu town te thaka manu khan para bi ahi kena bishi jun para tai khan laga ghor jana manu khan toh nohoile tai khan family te jana jani thaka manu khan toh ahi kena apni khan tuka poisa para envelope te nohoile apni khan para laga prarthana kuri kena apni khan log kuri kena poisa dishe. Bishi khushi paise de. Aro yate hi nohoi na kunba toh ki jane alag bosti para bi ahi kena modot kuri kena bi thakibo de. Hoile bi tai khan para toh aji apni khan ke eku bi return dibole nathakibo. Hoile bi na viewers khan, moikhan Isor laga kam kura nohoile moikhan mission kam kura toh na ek din nohoile ek din toh moikhan para etu ki hoile bi blessing pabo. Bishi khushi pai ase viewers. Moi apni khan ke request kura nishina tai khan opor te modot kuri dibi na koina moi ekdam apni khan ke request kurishe. Aji toh moi bishi khushi pai kena etu amount dibole karne moi aishe. Apni khan laga support paishe de, moi bishi khushi pai ase viewers khan. Aro age te moi video te koi thaka nishina kunuba bimar thakishe koile tai khan ahi kena moikhan ke mati. To moikhan toh charity video nabanai dibo koile bi etu bi napare. Etu karne moikhan nohoile moi para etu ketia ena charity video anibo. Apni khan laga support toh moi logote nabolai kena hodai din moi ke ena support kuri thakibi de koina moi ekta ena koi dibole mon ase. Aro etu hi nohoi kena tai khan charity video etu bana homoi te moi ekta thanks di ase yate kuntu brother tar moi laga ghor tak ahi kena nohoile moi laga colony te tak ahi kena tai laga vehicle para tai laga gari para up down kuri kena enaka moi ke bishi bhal para loi beraishe, bishi khushi pai ase de sir. Kun para hi moi ke etu apni laga gari di kena aha jua kurishe. Etu bi ekta charity ase de. Aro etu hi nohoi kena moi yate bishi thanks dibole mon hua toh yate kuntu Sir Jingbak Engineer ase. Tai para bi ahi kena log kurishe. Aro etu hi nohoi kena yate moi laga brother H Bongdu koishe koile moikhan sob manu para jani kena thakibo. Bishi modot kurishe. Ghor te ahi kena prarthana bi kurishe, kuri dishe. Aro ghor te ahi kena tai khan ke envelope bi charishe koina ena huni pai ase. Bishi khushi pai ase. Alag video te bi bishi moi ke ena modot kuri de. Kunuba toh hoishe koile, thun hoishe koile, dukhiya manu Nohoile iman ena dukh kuri kena humai thaka manu khan ke nasai de. Hoishe koile bi apni khan aji public leader bi hobi na, aro apni ekta gazetted bi hobi na, apni etu eku nasai kena bishi dukh opor te tate apni khan chuka te ahi kena tai khan logote ek hath kuri kena tai khan kandia te bi apni khan ena kandi kena apni khan laga morom tu ketia paise, moi bishi khushi pai ase. Itya koi aha nishina apni khan laga support sai kena moi bishi khushi pai ase de koina moi ekta etu apni khan ke ena janai di ase. Aro narukhi kena Cindy laga opor te aji charity video tu yate close kuri ase. Aro tai khan aro kali porson lagise koile etu nishina charity video tu ahi kena aro video banai kena etu nishina khuli dibo. Etu karne aji tu tai laga charity video update kuribo koina aise aro bishi khushi pai ase. Apni khan sob ke thanks di kena aji laga content aro aji laga video tu yate para ses kuri ase. Etu video tu shuru para loi kena last tak kuni saise, apni khan sob ke Isor para blessing kuri dibi de koina, thanks de koina moi laga video tu yate para end kuri ase. Thank you.